Mi rhaid dybiad hefyd a bydd terfyn ar y Gymraeg tua dechrau'r 11 ganrif ar 20. Nes i aelod efo'r Gymdeithas pen o'n i'n 40 oed ac ers hynny dwi wedi bod yn gadeirydd yr mudiad a golygydd tafod y Gymraeg ac ar y Senedd a rwan dwi efo rhanbarth Gwynedd. Dwi'n wneud efo sawl ymgyrch yn y Gymdeithas, ymgyrch addysg, ymgyrch dros datgan o ddarlledu a bach o bob dim arall hefyd. Nes i ymwelodi yn Steddfod Tregaron, so 4 mlynedd yn ôl, ond wedi bod y diddordeb ers tipyn amser a dwi'n ond wedi gallu ymwelodi pryd ni achos o'n i'n 18, so a i'n meddwl bod yn pryd ymwelodi. Dwi wedi bod yn aelod y Gymdeithas yr Iaith ers blynyddoedd mawr bellach. Nes i ymwelodi i gychwyn pan o'n i ymddarddegau ac ar y pryd yn teimlo yn angerddol dros hawliau'r iaith Gymraeg ac yn teimlo nad oedd yr iaith Gymraeg yn cael y statws haeddiannol. Ers o'n i'n ifanc, o'n i'n teimlo fel bod dim lot o parch yn cael ei dangos at siaradwyr Cymraeg a bod lot o teimlad fel bod cywilydd i siarad Cymraeg gyda pobl. Er enghraifft, sa'ch chi'n mynd i siop dechrau sgwrs yn Saesneg achos bod chi'n teimlo fel chi ddim eisiau achosi helynt drwy dechrau sgwrs yn Cymraeg. Ac o'n i eisiau teimlo fel, wel, be mae hwn amdano? Ni'n byw yn Cymru a ni'n byw mewn, wel, i fi, yn byw mewn ardal Cymreigaidd iawn pan bod fi'n teimlo cywilydd wrth dechrau sgwrs yn Gymraeg gyda rhywun. Wel, dwi'n byw yn y rhan Cymreicio o Gymru a dwi'n gwybod os di'r Gymraeg yn wan yn y ffrinanlla na mae'n wanach mewn llefydd eraill. Felly, peth o rwystredigaeth pen oedden ni'n ymgyrchu yn y 70au o gynna ni set o ddynion ac oedd pobl yn dweud o, da chi llawer rhy uchelgeisio. Da chi'n amcanu at rhywbeth hollol afrealistig a da chi'n sylweddoli rwan. Tysa nhw wedi gweithredu yr egwyddorion yna bysa'r Gymraeg mewn lle llawer gwell erbyn hyn. Nid dim rhai na chwyldroad yw adfer o'r iaith Gymraeg yng Nghymru. Drwy ddulliau chwyldro a unig y mae llwyddo. Os ywch chi nôl 60 mlynedd i ddarlith radio Chymdeithas Lewis yn gyda'r iaith, oedd o'n gwbl gywir yn dweud, heb weithredu, heb ymariadau gan bobl ar Gwlad Cymru, fydd yr iaith heb fyw mynd i'r ganrif yma. Oedden ni'n gweld bod na fuddugoliaeth enfawr wedi cael ei ennill ar hyd y blynyddoedd, chi'n gwybod, arwyddion ffordd Cymraeg, sianel deledu Gymraeg, sianel radio Gymraeg, twf o ran addysg cyfrwng Cymraeg, ond da ni'n gweld ym mhob un o'r meysydd yna, os da ni'n pwrhau frwydro, fydd yr holl enillion yna'n cael eu colli, a mae'n gymaint waith dal i wneud. Y frydd fel mae pobl wedi deud erioed bod y Gymraeg yn bob maes bosibl. Ar y dechrau, oedden nhw'n deud, o, fedrwch chi ddim cael papurau newydd yn Gymraeg, nid ni brofion yn anghywir. Brwydr y sianel, o, fedrwch chi byth gael y donia i lenwi sianel Gymraeg, o, fedrwch chi ddim cael coleg Cymraeg. Da ni wedi profi ar hyd y ffordd, mond i'r Gymraeg gael rhwydd hynt yna, wrth gwrs bod gennym ni gystal doniau a neb arall yn y byd a da ni'n gallu cymryd yn lle yn falch. Dyn ni'n gobeithio y bydd Cymdeithas yr Iaith yn parhau i arwain newid radical o ran polisi iaith a cymunedol yn Cymru. Ac bydd y iaith Gymraeg yn canolog yn mywyd cyhoeddus yn Cymru fel iaith cymunedol ac iaith fyw. Da ni'n teimlo bod hi'n hynod o bwysig bod pobl Cymru yn cael mynediad i ofal iechyd yn y ddwy iaith, yn Gymraeg neu yn Saesneg, a bod yr hawl yna yn gyfartal. Mae hynny ddim yn rhywbeth sydd jyst yn neis, yn braf i'w gael, ond mae o gyfystyr â gael gofal iechyd gorau a da ni'n teimlo bod hynny'n hawl sylfaenol i bobl Cymru. Mae rhai carfannau o bobl lle mae gofal yn y Gymraeg yn bwysicach nag erioed. Pobl fel plant sydd falle yn methu siarad dim ond Cymraeg, neu pobl sy'n byw gyda cyflyrau fel dementia, lle maen nhw falle wedi colli'r y gallu i siarad mewn y iaith oni bai am Gymraeg. Fi'n teimlo fel bod lot o pobl ifanc yn teimlo fel bod diffygion i gael, bod y sefyllfa'n eitha saff, a i raddau mae fe'n eitha normal nawr i siarad Cymraeg a mae fe'n yn derbyniol yn gyhoeddus, ond mae yna dal diffygiadau mawr i gael. Ni wedi gweld diriwiad yn y nifer o siaradwyr mwy neu lai mewn pob un sensws sydd wedi digwydd ers oes Victoria, really. Dwi'n meddwl bod Cymdeithas yr Iaith wedi gwneud cyfraniad aruthrol i fywyd Cymru ers 1962 a wedi
bod yn fudiad sy'n peri bobl edrych ar Gymru trwy sbectol wahanol. Mae sawl un yn meddwl, wel, yn ymgyrchu dros gyfiawnder i'r Gymraeg, ond da ni isio cyfiawnder byd eang. Heb y Gymdeithas, fyna sylw ddim yn cael ei roi ymgyrchoedd gwbl hanfodol. Mae gen ni cymunedau Cymraeg yn dirywio ar hyd a lled Cymru. Dim digon o gefnogaeth gan y Llywodraeth i'w cynnal nhw i sicrhau bod yna fynediad i dau fforddiadwy, i sicrhau bod yna swyddi da sicr, a mae'r Cymdeithas yn gwbl ganolog i'r ymgyrch yna i sefyll i cornel nhw. Dyna ddim yn digwydd yn naturiol, doedd ddim yn digwydd trwy wellu star Llywodraeth yna, mae rhai wthio brwydro dros hynny. Dylai pobl ymuno gan Gymdeithas yr Iaith, achos mae Gymdeithas yr Iaith yn cynnig llwyfan i gwneud gwahaniaeth go iawn. Mae'n rhoi cyfle i ymgyrchu dros cymunedau Cymraeg ac y iaith Gymraeg, ac adeiladu dyfodol teg a chyfiawn i bawb yn Cymru. Dwi'n mwynhau bod aelod o Gymdeithas yr Iaith, a wastad wedi gwneud. Dwi'n teimlo bod fi wedi cyfarfod gymaint o bobl sydd yn teimlo'r un fath o fi, sydd yn teimlo'r un anger dros yr iaith Gymraeg. Mae yna deimlad o undod o fod yn aelod o Gymdeithas. A hefyd, mae yna deimlad bod ni yn gwireddu pethau, mae yna deimlad wirioneddol bositif bod ni'n gwneud gwahaniaeth, a mae hynny mor gwrthfawr. A da ni'n gweld dros y blynyddoedd lle mae'r ymgyrchoedd yma wedi gwneud gwahaniaeth positif, a bod hawliau'r Gymraeg wedi gwella oherwydd ymgyrchoedd Cymdeithas yr Iaith. Mae'n gwbl bwysig bod bobl yn dal yn parhau ymroi y frwydr dros yr iaith a chymunedau Cymru. Da ni'n gweld mae'r sefyllfa'r iaith yn parhau fod yn argyfyngus, welwn ni cwymp pellach yn nifer o bobl sy'n siarad yr iaith yn y cyfrifiad diwetha. Dydy dyfodol iaith ddim yn sicr o gwbl, yn enwedig yn ei chymunedau traddodiadol. Mae dyfodol yr iaith fel iaith ddiw gymunedol yn parhau yn y fantol, a mae'n holl bwysig bod pobl ar hyd a lle Cymru yn ymuno fy frwydr yna i ymgyrchu dros hawliau siarad yr iaith, i ymgyrchu dros hawliau plant i ddysgu'r Gymraeg drwy'r system addysg, ac i bobl gael defnyddio'r iaith ym mhob agweddoedd bywydau nhw. I mi mae yna fater o gyfiawnder sylfaenol bod gan bobl hawl i gael tŷ, cyn bod gynnach chi hawl i ail gartre, bod gan bobl hawl i gael gwaith, bod gynnach chi hawl i fyw yn eich cymuned. A dwi'n grediniol o gael y ffactorau yna, a da ni wedi profi mwy nag unwaith, o gael y ffactorau yna mae'r Gymraeg yn ffynnu ac yn byw. Mae pobl ifanc eisiau byw yn y ffynanlle, ond bod rhaid creu yr amodau yna.